Nej mloog ib zaj nyob hauv Lukas ntawv Moo Zoo. Muaj ib zaug, Huab Tais Yexus hais rau cov thwj tim tias, yuav muaj ib co cim nyob saum lub hnub, lub hli thiab cov hnub qub. Nyob ntiaj teb no, ib tsoom haiv neeg yuav raug kev txhawj xeeb loj. Dej ntuj yuav nphau ua suab nrov nroo ntws, ces cov haiv neeg yuav txhawj. Neeg yuav tuag ntshai, vim sawv daws txhawj kawg txog tej yam yuav tuaj raug lub qab ntuj neeg. Vim tej yam muaj hwj huam nyob txheej ntuj sau yuav co ua zog koog. Thaum ntawd, sawv daws yuav pom Neeg Leej Tub muaj hwj huam thiab muaj koob meej loj kawg los hauv ib tw huab los. Thaum tej ntawd pib tshwm sim tuaj, mas nej yuav sawv, nej yuav tsa taub hau, vim txoj kev txhiv nej los txog ze lawm. Nej ceev faj mog, kom nej lub siab txhob qaug rau txoj kev phem kev tsis zoo, rau kev luab cawv kom qaug, thiab rau lub neej tej kev txob xeeb, kom xwv lub zim txwv ntawd tsis txhob poob thav los saum nej xws li ib lub vas. Vim tias lub zim txwv ntawd yuav los rau txhua leej txhua tus uas nyob saum ntiaj teb daim npoo av. Nej ua ib co neeg feeb meej, nej teev ntuj tsis tseg, nej thiaj yuav muaj zog hla dim 100 tsav yam uas yuav tshwm sim tuaj. Nej thiaj yuav sawv taus ntsug ntawm Neeg Leej Tub xub ntiag. Yog Huab Tais Yexus.